¿Qué tal? Bueno, es la primera vez que grabo un vídeo opinando sobre un tema. En este caso es de un tema que pensaba que no, del que nunca hablaría si mejor haciendo un vídeo como es de fútbol. Pero bueno, ya que por, por rigurosa actualidad y por también necesitar este desahogo, como yo creo que todos los barcelonistas, pues bueno, me he decidido a hacer un vídeo para hablar de ello. Pues que es una cosa que suelo hablar con gente de todo tipo. Y es un tema de conversación que suelo tener, es pues bueno, la caída de un equipo, o sea, la caída del que era el mejor equipo del mundo y para mí uno de los mejores equipos de la historia, un referente incluso, digamos, cultural, que era pues el Barça de esta última década, que vivió pues el otro día en Lisboa su noche pues bueno, más oscura, más vergonzosa, más negra de su historia moderna, por lo menos de los últimos, diría, 30 o 40 años. Además que ya es la consecuencia de muchas otras noches malísimas, y no solo las de Champions del Liverpool y de la Roma, sino muchas noches de juego nefasto y donde te hace sentir vergüenza y donde incluso piensas, es que para qué voy a perder el tiempo viendo esto, cuando antes ver el Barça era ver pues un espectáculo precioso prácticamente, era esperar prácticamente el partido de cada sábado para presenciar algo bonito, presenciar algo que sabes que vas a recordar. Pero bueno, se destruyó todo y se destruyó por el anticruifismo, por el anticruifismo puro y duro. En el año 2010 se produjo un hecho que yo creo que va a marcar la historia del Barça desde el punto de vista negativo, que es que ganará Sandro Rosell las elecciones después de su guerra personal con Laporta y guiado por el odio. Siguió la inercia positiva que tenía ese equipo, pero bueno, poco a poco lo fue destruyendo con sus decisiones de muchos estilos, bueno, ciertos tipos de, digamos, de filosofías que no concuerdan con lo que es el cruyffismo, fichajes primando siempre mucho las comisiones. Es cierto, a ver, aquí en el mundo del fútbol no hay no hay ningún tipo de santo, aquí todos roban y es un mundo de multimillonarios donde hay un montón de intereses, pero bueno, al menos saldo con un cierto, quiero decir, dentro de que todos los presidentes o todos los dirigentes de este mundillo pues tienen sus chanchullos, pues al menos que tenga un proyecto, que tenga pues la idea que es el Barça. Pero es que peor aún, en 2015, después de un triplete que parece que va a ser el peor momento, la peor victoria de la historia del Barça, porque nos ha condenado ese triplete, pues ganó José María Bartomeu, una marioneta en manos del rosellismo. Y nada, las cosas fue todavía peor. Luis Enrique se quemó y la cosa ya, bueno, cada decisión ha sido peor que la anterior. Decisiones, vamos, que es como si un niño de 10 años las estuviera tomando. Decisiones incluso antibarcelonistas, diría yo. Ya no es que sean decisiones malas, sino decisiones antibarcelonistas. Y va a ser verdad que, bueno, no sé, que Bartomeu no es del Barça, y es que yo lo pienso así. Y nada, bueno, cada año, bueno, la venta de Neymar fue algo que hizo mucho daño al club y bueno, luego el dinero ha sido malgastado y tirado en fichajes que no eran necesarios y todo ha ido, bueno, todo ha ido llegando a este punto donde cada año se juega peor que el anterior año, donde cada vez son más viejos, son prácticamente un equipo de jubilados del geriátrico y, y se han desperdiciado los últimos años de Messi. Palizas de todo tipo en Europa, el respeto perdido, el hazme reír, bueno, noches de las que no te dejan ni dormir prácticamente. Y, y nada, es que no se puede soportar. El otro día contra el Bayern de Múnich, pues bueno, fue un partido posiblemente el peor que yo haya visto en mi vida y, y ha sido lo más lamentable que se pueda ver. Y un resultado, bueno, un resultado que esto se recordará para siempre. Esto yo creo que es una mancha, bueno, que no se quitará con nada. Mira, cuando llegaron al 2-6 digo, bueno, por favor, que no se haga este resultado. Este resultado, ¿no? Que es un resultado que nos trae muy buenos recuerdos. Pues bueno, así fue peor todavía.
y encima con goles de Coutinho. O sea, fue como una especie de castigo divino, justicia poética para castigar pues a este grupo de jugadores que no han sabido decir, no han sabido retirarse a tiempo y van a manchar todo su legado en el Barça. Van a mancharlo. ¿Y por qué? ¿Por más dinero? Si ya tenéis dinero para vivir 50 vidas, si queréis. Y luego, bueno, y luego está la parte de la prensa. De la prensa, claro, es que la prensa. Ya no voy a hablar de la prensa de Madrid, porque. Bueno, al fin y al cabo es prensa de Madrid. Pero peor es aún la prensa barcelonista. Sport y sobre todo Mundo Deportivo, que bueno, es simplemente son los voceros de esta directiva, pues bueno, pues han sembrado mentiras, manipulaciones, campañas, por ejemplo, contra la Porta. Siempre, incluso, pues todos los bots que hay en redes sociales. Me hace mucha gracia cuando se dice la típica frase, es que son frases que se aceptan. Típica frase como, no, es que, bueno, es que Laporta sería igual de malo, es que todos son igual de malos, a mí no me gusta ninguno. Hombre, comparar a Laporta con Bartomeu es, pues no sé, compararlo con un presidente con el que se ganaron dos Champions, que creó una escuela, que levantó un equipo que luchaba por ser sexto, por no jugar la Intertoto prácticamente, y que se le compare con Josep María Bartomeu, pues me parece lamentable. Y es una mentira. Y es que nos crean mentiras, nos engañan y luego nosotros nos engañamos a nosotros mismos. Pensar que el otro día teníamos algún tipo de opción era engañarnos a nosotros mismos, porque era imposible. Era imposible y luego pues el castigo fue terrible, terrible. Y nada, y siempre se dice, no, es que ahora es muy difícil de solucionar. Es cierto, por la etapa que estamos viviendo económica, donde, bueno, la sociedad pues está pasando un muy mal momento. Pero yo sí que pienso que, bueno, la solución es la solución que se tenía que haber tomado desde hace ya mucho tiempo. De en vez de medias tintas, lo que se tenía que haber hecho es, pues, un cambio de ciclo total. Que estos jugadores que ya no tienen ningún tipo de ilusión, que no tienen esperanza ninguna. Es que da hasta agonía verlos, no te despierta nada, no te hace, no son un ejemplo a seguir tampoco, por mucho que nos hayan dado. Yo estoy convencido de que se puede revertir la situación muy poco a poco. Obviamente esto va a llevar muchos años, pero cuanto antes se empiece, mucho mejor. Yo casi pienso que es mejor que la economía esté como esté, del club, me refiero. Porque así al menos Bartomeu no podrá hacer ninguna de sus jugadas maestras. Porque si no, miedo me daría la que nos liarían en este verano. A saber lo que haría. Yo pienso que tiene que venir ya una directiva nueva, cruifista, por supuesto, y, y poco a poco, si hay que jugar con 6 o 7 de la cantera, pues me da igual, aunque se quede sexto, pero al menos verás ilusión, veremos un tipo de energía distinta en el campo que nos motivará a ver los partidos. Y es que ya miedo no podemos tener, quiero decir, el miedo ese de no, es que si se van Luis Suárez o Jordi Alba, es que no hay ninguno mejor en el mercado. Bueno, es posible que no haya ninguno mejor, pero al menos sean jugadores que sí que primero sean mucho más jóvenes, bueno, que tengan las dos piernas sanas y que estén sanos, como el caso de Suárez. Y segundo, que miedo, después de un 2-8, ¿qué miedo podemos tener? Más bajo no. Bueno, no voy a decir que no podemos caer más bajo, porque a lo mejor el año que viene perdemos, no sé, ya no sé lo que puede pasar. Pero miedo ya no se tiene que tener ninguno. Y si tienen que jugar 7-8 de la cantera, que jueguen. Y bueno, nada, eso quería decir, mi desahogo. Y si alguna vez hago algún otro vídeo, pues será de otros temas distintos.